Qaqortumi ukiukkut aputeqarlualeraangat aputipisisoortarnera ulorianartorsiortitsisarmat aputipisisoortarnera pinngitsoortinniarlugu iliuusissanik Kommune Kujallermi ujartuisoqalerpoq. Pitsaanerusumik, ja, iliuuseqarnissarput. Naatsorsuutigissavarput aamma suliaqaqataasussaassuugut, qatsaartuarpin taakkua suleqatigalugit politiillu soorunalimi. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Ukiukkut aputeqarluaraangat Qaqortumi Hastrupbaajip qulaani aputipisisoortarnera ulorianartorsiortitsisarmat aputipisisoortarnera pinngitsoortinniarlugu iliuusissanik ujartuisoqalerpoq. Hastrupbaajip qulaani aput ataasinngormat ualikkut sisoraat illut uku ilaqutariinnit najugaqarfigineqartut ajutuungajalluinnarput. Issuma tungaa, nalunngilara. Tamatuma kingorna aputip sisoorsinnaanerata sillimaffigineqarnerulertariaqarnera Kommune Kujallermi atorfilittat oqaluuseriareersimavaat. Pitsaanerusumik, ja, iliuuseqarnissarput. Naatsorsuutigissavarput aamma suliaqaqataasussaassuugut, qatsaartuarpin taakkua suleqatigalugit politiillu soorunalimi. Ataasinngormat aputip sisoornerata kingorna aputip sisooqqissinnaanera aarlerisaarutigineqarmat ilaqutariit sisamat Hastrupbaajimi najugaqartut qimagussortinneqartariaqartut pillugit ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Ajortoqanngimmammi qujanaq. Iluatsitsinerinnarmat taamatut pisoqarpoq. Kisianni ajornerujussuarmik aamma kinguneqarsinnaagaluarpoq. 2012-imi kingullermi aamma taamak pisoqarmat aputip sisoorsinnaanera sillimaffigineqarnerulertariaqartoq Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortaq aamma ujartuivoq. Pisoqaraangat taamatut eqqartuineq aallartittarpoq taava qaangiikkaangat nipariseqqittarluni. Kisianni eqqarsaalersitsivoq massakkut arlaatigut immaqa saqqummiussisoqartariaqaraluartoq qanoq iserteqartariaqarnissaa. Maannakkut qujanartumik. Tamannalumi Kommune Kujallermi atorfilittat isumaqatiginartippaat. Isuma pitsarujussuuvoq tassami innuttaasut maani Qaqortumi aamma, massuma nalaani najugaqartut, toqqissimasumik aamma najugaqassappata aamma kommuniminngaanniit pisussaavugut. Pitsaanerpaamik sulisissallugu. Qanorpiaq iliuuseqartoqarsinnaanera suli aalajangiunneqanngikkaluartoq qanoq iliuuseqartoqarnissaa qulequtigineqanngilaq. Naapinnitsinni eqqartorparput qanorlu taanna, pitsaanerusumik pinaveersaartinnissaanut, suliaqarsinnaasugut. Norgemi, tamakkuninnga ilisimasaqarluartut immaqa, saaffiginerisigut qanoq iliuusissanik pitsaanerusumik peqalersinnaanissarput, soqutigivarput, aamma uagut soqutiginnittorujussuuvugut tassa. Qanormi iliuuseqartoqartariaqarnera pillugu eqqarsaatersuutit aamma arlaqarput. Qanoq aamma aputeqartiginera takuinnarlugu, nalilersoruminaattarmat naak, ujarattai makku qaqqamiittut ersigunnaartaraluarput immaqa napasulersuinikkut qanoq portutigisumik apinera takuneqarsinnaanngorlugu, napasulersortoqarsinnaasoq. Qaqortumi sumiiffinni allani aamma aputip sisoorsinnaaneranut ulorianaatillit nalunaarutsersorneqarsimapput. Taavalu allarluinnarmut. Avannaani imaatigut kabeli ajoquteqarmat internetti arriippoq. Siullermiilinngilarlu. Immap naqqatigut kabeli 2008-mi atuutilerneraniit kittorartoornerit arlallit pereerput. Takulaariartigu kittorartoornerit qanga sumilu pisarsimanersut. Immap naqqatigut kabeli ukioq ataaseq atuutereersoq Canadamut aqqutaa Iluliarsuarmit ajoqusarneqarpoq. Tamatuma kingorna Nuup eqqaani imaatigut kabeli serminik Ilulissanillu akornuserneqaqattaarpoq. Ajornartorsiut qaangerniarlugu Nuup saavani 2012-imi immap naqqatigut sulluliortoqarpoq. Danmarkimiit Islandimut attavik 2013-imi kipineqarnerata kingunerisaanik Islandimiit nunatsinnut attavik aamma attaveeruppoq. Qaqortup Kujataani imaatigut kabeli ukioq kingulleq decembarimi kittorartorpoq. Sisimiullu Kujataani imaatigut kabeli Kilisaammiit januaarip 21-ani aamma ajoqusarneqarpoq. Aalisariutillu immap naqqatigut kabeli qanillivallaaraangagu Aasiaat Radioata nakkutigisarpaat mianersoqqussillutillu kalerrittarlugit. Aasiaat Radio, Aasiaat Radioata kalerpaaqussuk X-Ray Papakhold 2587. Immap naqqatigut kabeli Kilisaammiit qanillattorneqalermat Nanna Sandgreenip Aasiaat Radioatigut kalerriivoq. 87 aajuna Aasiaat Radioat. Aasiaat Radioata nalunaarfiginiaraatit søkabeli 200 meteritut ungasitsigileqqagakku qinnuigaatsigit mianersoqqullusi. Angallatit immaqaluunniit kilisaatit qanillivallaaraangata 200 meterit angullugit imaluunniit ungasitsigileraangata kaalertarpagut. Nalunaarfigalugit søkabeli qanillivallaaraat mianersoqqullugit paasinnikkaangamillu sangusarput. Aajuna søkabeli. Immap naqqatigut kabeli katillugu 5278 kilometerisut isorartussuseqarpoq. Aasiaat Radioaniit ulloq unnuarlu nakkutigineqartuarpoq. Qanillattorneqartarpoq kisianni qanillattorneqakulaartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Pissutigalugu massakkut aalisariutit amerlanerpaat massakkut søkabeli positioni pigerrakkamikkit. Imaatigut kabeli Sisimiunit 30 kilometerisut kujasitsigisumi kilisaamit aqqutalugineqarluni januaarip 23-anili ajoquserpoq. Kilisaatit angallatillu allat immap naqqatigut kabelimik akornusiisinnaasut qanillattortillugit ima pisoqartarpoq. Kabeli positioni pigivisigiit? Aa, pigisimanngikkussigit e-maili pisinnaavara. Linki e-mailikkut nassiutissuarput, søkabeli positioni tassuunakkut takusinnaavasi. Taamaakkaluartoq Aasiaat Radioanit angallatinut kalerriiniartarnertik ajornartorsiutaaneq ajortoq oqaatigaa. Kingullertigut immaqa kaalerisimagutta kingulliit tamarmik akiuaannarput. Immaqa aamma sumiiffik apeqqutaasarpoq. Aammalu kanalit sorliit naalaarneqarnersut aamma apeqqutaasarpoq. Immaqa nalaarsiuittorujuuvugut pissarsiariuminaattunik. Aasiaat Radio, Aasiaat Radio. Akineqanngikkaangamillu qanoq iliortarnersut aperiganni ima akivoq. Misilerarlugit kaalertarpugut. Kanal 16-ikkullu sullississitigullu aamma. Taakku misilerarneqartarput. Soorunami ungasippallaarpata raatiorsuakkut misilinneqarsinnaavoq. Qujanaq. Immap naqqatigut kabeli Sisimiut kujataaniittoq marsip qiteqqunnerani iluarsineqassasoq Tele-Postip naatsorsuutigaa. KNI-p nunatsinni illoqarfinni anginerni pisiniarfinnik ammaanissaanut pilersaarutaa inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfimmi suleqatigiissitamit misissorneqartoq Demokraatit akueriumanngilaat. Taama Sermitsiaq AG allappoq. Sermitsiaq AG naapertorlugu KNI-mut Namminersorlutik Oqartussanit tapiissutit 2020-mit 10 million koruuninik ikilineqarniarput. Taamaattumillu KNI illoqarfinni anginerni niuernermik ingerlataqalersinnaanissaa politikerit siunniuteqqavaat. Taamatulli siunniussaqarneq ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqartut partiit tapersersortaanit Demokraatinit akueriumaneqanngilaq. Namminersortut ingerlalluarlutik niuerfigisaanni pisortat ingerlatsilernissaminnut tunuarsimaassapput. Randi Vestergaard Evaldsen Sermitsiaq AG-mit taama issuarneqarpoq. Umiatsiat tallimat Attup eqqaani nunamit 15.20 syvmiilit missaanik ungasitsigisumi sapaatiummat sikkussaammata pissanganartorsiorfiuleraluarpoq. Issittumi sakkutooqarfik Facebookimi taama allappoq. Det er Knud Rasmussen. Annaassiniartoqarnissaa pinngitsoortikkumallugu umiarsuaq alapernaarsuut Knud Rasmussen umiatsianut tallimanik inuttaqartunut aallartinneqassasoq sapaatiummat ualikkut aalajangiunneqarpoq. Knud Rasmussen anngummat umiatsianiittut tamarmik ajunngillat, umiatsiallu umiarsuup ingerlavigisaatigut aallaqqaammut malinnaasinniarneqaraluarput. Sikkussaappallappulli umiatsiallu tallimaasut umiarsuarmut qaqinneqassasut aalajangiunneqarpoq. Umiatsiat qaqinneqareermata Knud Rasmussen Attup tungaanut aallarpoq. Umiatsiallu niuneqarput piniartullu ajoratik angerlarsinnaanngorput. Kalaallit Airports A/S-ip Nuummi mittarfiliornissamut atatillugu Danmarkimi angallannermut sanaartornermut ineqarnermullu aqutsisoqarfimmit immikkut akuersissutinik arfinilinnik tunineqarnera Inuit Ataqatigiinnit Partii Naleqqamillu isornartorsiorneqartoq pillugu attaveqaratiginnermut naalakkersuisoq Siumumeersoq Karl Frederik Danielsen erseqqissaateqarpoq mittarfiliassanut immikkut akuersissuteqarnerit politikkikkut aalajangiiffigineqartanngitsut. Karl Frederik Danielsenillu ilanngullugu aamma erseqqissarpaa immikkut ittumik akuersissuteqarneq isumannaallisaanerup annikillisinneqarneranik isumaqanngitsoq. Kalaallit meeqqat 1950-ikkunni misileraatitut angajoqqaaminniit arsaagaallutik kulturikkut perorsagassanngorlugit Danmarkiliartitaasut naalagaaffimmiit pisortatigoortumik nunatsinni Danmarkimillu utoqqatserfigineqartariaqartut Inatsisartunut ilaasortaq Siumumeersoq isumaqarpoq. Folketingimut ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip Folketingimi aalajangiiffigisassatut tallimanngormat siunnersuutigaa kalaallit meeqqat 1950-ikkunni angajoqqaaminniit arsaagaallutik Danmarkiliartitaasut naalagaaffimmiit pisortatigoortumik utoqqatserfigineqartariaqartut. Meeqqat aqqusaagaat sakkortusimaqaat inuunerminnillu kingusinnerusukkut kingunerluutigisimavaat. Taamaammat inuunerminni ingerlariaqqinnissaat anguniarlugu utoqqatsernissaq pisariaqarluinnartoq Laura Tannaik isumaqarpoq. Sunaluunniit oqaasinngortissimanngisaq qamani ilumut pigiuartillugu eqqissisinnaannginneq inuppassuulluta tamanna misigisimavarput. Kisianni oqaasinnguinikkut utoqqatserfigineqarneq isumalerujussuusoq taanna qularutiginngilara. Nunatsinni taamani landsrådisut naalagaaffik peqatigalugu suliniummik tapersersuipput. Nunatsinnili oqartussat tapersiisimanerminnut pisortatigoortumik utoqqatsernikuunngillat. Naalakkersuisullu akisussaaqataallutik kalaallinut misileraatigineqartunut aamma utoqqatsertariaqartut Laura Tannaillu isumaqarpoq. Kukkuneq ajuusaarnartuuvoq tamannalu aamma kingornarluutaasimasut pillugit maannakkut siuttuusut immikkut aamma oqaaseqartariaqarneranni imaluunniit utoqqatsertariaqarneranni isummerneq isumaqataaffigivara. Presentes 348 más dos votos emitidos telemáticamente. Spaniami socialistit aqutsisoralugit naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat Spaniami Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit itigartitsissutigineqarpoq. Spaniami Inatsisartunut taamaasilluni qinersisoqariaannanngorpoq. Politikkikkut pissutsit najummassimanarseruttorneranni tamanna pivoq. Spaniami naalakkersuisut Cataloniallu Spaniamit avissaarluni namminiilivittussanngornissaa pillugu sukataarutiginnittut akornanni aaqqiagiinngissutit sakkortuseruttorput. Spaniami Inatsisartuni inissat sisamararterutaat naalakkersuisuutitaqartut socialistit inissisimaffigivaat. Taakkualu aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip amerlanerussuteqartunit akuersissutigineqarnissaa suliniutigisimavaat. Partiit talerperliit Cataloniallu namminiilivittunngornissaanut tapersersuisut Spaniami naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat itigartippaat. Spaniami Inatsisartuni 350-iusuni 191 itigartitsillutik. Ilaqutariit isertitakinnerusut meerartaasa nunanut allanut atuariarsinnaalernissaat ilinniartitaanermut Naalakkersuisumiit Ane Lone Baggerimiit aqqutissiuunniarneqarpoq. Efterskolertunut pisortani tapiissutaasartut aamma nunanut allanut paarlaasseqatigiilluni atuariartunut periarfissaalernissaa siunnersuutigineqarpoq. Maannalu tusarniaassutigineqarluni. Ataguli efterskolertunut tapiissutaasartut takulaariartigit. Ilaqutariinni angajoqqaat ukiumut 340.000 koruunit tikillugit isertitaqartut qitornarisaat efterskolerneranut akiliineq ajorput. Pisortanilli tamakkiisumik tapiissuteqarfigineqartarlutik. Ilaqutariinni angajoqqaat ukiumut 340.000 koruuniniit 500.000 koruunit tungaanut isertitaqartut meeqqaataatsip efterskolernerani sapaatip akunneranut 500 koruuninik akiliisarput. Ilaqutariinni angajoqqaat 500.000 koruunit sinnerlugit ukiumut isertitallit sapaatip akunneranut 1150 koruuninik akiliisinneqartarput. Tamannalu piviusunngussappat periarfissatsialaassasoq meeqqat inuusuttuaqqallu Nuuk Centerimi naapitatta nalilerpaat. Meeqqat atuarfiini atuartut maani Nuuk Centerimi issiarusaartut naapippagut, meeqqallu atuarfiat naammassigunikku ilaasa Danmarkimut efterskoleriarnissartik pilersaarutigilereerpaat. Danmarkimi efterskoleriarlunga timersorusussinnaavunga arsarneq pillugu. Efterskolertunut pisortanit tapiissutaasartut aamma nunanut allanut paarlaasseqatigiilluni atuariartunut periarfissaalernissaa ilinniartitaanermut naalakkersuisumit siunnersuutigineqarpoq, tamanna naapitatsinnit torragineqarpoq. Jeg synes, det er en fantastisk mulighed, fordi så kan du virkelig opleve den rigtige verden, i stedet for at man er her. Periarfissaq torragilluinnarpara. Nunanut allanut aallarluta misigisassarsiorsinnaalissagatta maani nunatsinniiginnarnata. Jeg synes, det er en rigtig god idé, så de kan gøre det. Siunnersuut ajunngeqaaq, taamaaliorsinnaaniassappummi. Ilaasa meeqqat atuarfiat naammassigunikku sussanerlutik suli naluaat. Naluara. Qitornamik paarlaasseqatigiinnermut peqataatitsineq nalinginnaasumik 40.000 kronit aamma 90.000 kronit akornanni akeqartarpoq. Nunanullu allanut paarlaasseqatigiinnikkut pisortanit taperneqarluni atuariartoqarsinnaalissappat atorluarneqarusuppoq. Ajunngikkaluarpoq, uanga immaqa Spaniami aallarusussagaluarpunga atuariarlunga. 100% gerne til Rusland. Uanga Ruslandimukarusuppunga. Men hvorfor Rusland? Taakaniilluni soqutiginartorujuummat. Tusarniaaneq februaarip ulluisa sisamaanniit aallartinneqartoq marsip ulluisa 12-aata tungaanut ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput unnummut tusarliussinnaasagut. Oqalliffik tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Tassani kalaallit nunatsinni 2030-mi nunarsuarmi timitsinnik aalatitsinerpaanissarput oqallisigissavaat. Isiginnaarluarisi, uagullu maanngaanniit qujavugut.